10, 11. Tamo khe suari khoroksa, suari borokno hai hwnwi sakha, "Ta kiridi, ang norokni bagwi kothoma kaham se tubui phaio. Tinini horono Daudni kamisang Bethlehem mo norokni bagwi mwthangnaisa khoroksa achaikha, bono Subrai Khristo." Tamni hwnba saya ko, hingke ang start khaisinai. Oh, verse hingke 10 bai 11. Tamo khe suari borokno hai hwnwi sakha, "Ta kiridi." Ang norokni bagwi kothoma kaham se tubui phaio. Abo bebak borokno khapang swrang rwnai. 11 verse. Tinini horo Daudni kamisang Bethlehemo norokni bagwi Norokni bagwi khoroksa, norokni bagwi mwthangnaisa khoroksa achaikha, bono Subrai Khristo. Pa, pa. Tamo khe suarirok, Luk 2ni 10 bai 11. Ang porinai. Tamo khe suarirok borokno hai hwnwi sakha, "Ta kiridi, ang norokni bagwi kothoma kaham se tubui phaio. Abo norokno khakchang rwano. Tinini horono Daudni kamisang Bethlehemo norokni bagwi khoroksa achaiano, bono Subrai Jisu." Pa. Tabuk sirilai hwnkhe ma sakno. Ang porinai Johon swimani kothoma kaham, chapter 3, verse 16. Tamni hinba Kaitor swngcharno amswk hamjakma bai bini songdari sajlano rohorkha, bini a sajlano poito khlaimani, poito khlaimani bisingtwi mwthangjak phlainani. Hwnwi Kaitor bono rohorkha. Hambai jo, bari rwdi. Johon swima khobor kaham, bwsong songthamma, 16 odhaino ang porinai. Tma wngmi Isor purthimbi-no hiyongmo deino bini bwsala keha chuk tongmano maya ye. Action song bai se. Tamni bwdwi. 3 odhai 16 pod. Tabo ang porinai. Tma hinkhe Isor purthimbi-no aswk sok khe maya wngwi, bung bini bwsala keha chuk tongmano purthimbi-o phaikhlaiha. Je bungno khathoinai swk le kwmayanai kwrwi, himba jonom thamo se ma tongnai. Ang Bible verse nasikyawi sanai, Gospel John chapter 3 verse number 16. Tamni hwnba Kaitor swngcharno aswk hamjakmani bagwi bini songdari sajlano rohorkha. A sajlano poito khlainai borok bo komor yawi mwthangjak khlai mana twi khe Kaitor bono rohorkha. Hambai. Tamo khe suari borokno hai hwnwi sa kha, "Ta kiri di, ang norokni bagwi kothoma kaham se tubui phaio. Abo bebak borokno khapang swrang rwnai. Tinini horono Daudni kamichang Bethlehemo norokni bagwi mwthangnaisa achai kha, bono Subrai Khristo." Tamni hinba Kaitor swngcharno aswk hamjakmani bagwi boni songdari sajlano rohor kha. Bini a sajlano poito khlainai borok bo komor yaui mwthangjak khlai manna twi khe bono rohor kha. Hambai. Luk swimani 2 odhyay ni ang 10, 11 no nang nainai. Tamni hinba, tamo khe suari khoroksa hai hwnwi sabai kha, "Ta kiri di, ta kiri di, ang norokni bagwi koktwma kaham se tubui phaio." Ano mas manya. Sari kaham jotono. Sari kaham. Jotono kaham khe saka emne to. First ni simi de sare na third ni simi? Third. Third ni simi. Third o mano, ani mano. Bumung sari sabo? Name, name. Yati Tripura. Ya bokhorok lainai. Nini prize no phaila phaima khe ang khe chanai. Aichuk Dima. Pa. First o. Chongdi sabo? Sir, Sir Evangeline. Thik thaka, Sir. Ang nang thaka. Hambai. Hambai. Hambai kisa sanai. Hwnkhe tabuk chwng prize dike thangnai lai sinai. Hambai. Hambai chwng birthday no chana mo khanta chuka. Hwnkhe tabuk second prize rwnani bagwi, second prize no ang rwnani bagwi ang saklainai. Hwnkhe chini second prize je mannai, bwskang kisa phaima khe chanai. Jeng phaima khe chanai. Second prize. Second prize o chwng thangnai. Hwnkhe tabuk chini thangnai se bising ma. Hambai. Belai khe jotoni thani khusi hasini bisingtwi khe chwng khlaiwi mankha program naithok kha. Hwnkhe chini Bible competition quiz rogo chini judge rogo borokbo khub naisingwi ma khaikha. Joto boni chini judge rokni twi chwng yapha khorokwi chwng borokno. Khoroktham judge.